Ake me pozdravinava sarinen amen, sa amare dikhutnen kola so dikhena, znači, jekh baro pozdrav džala dži ko Adnani, dži ko Šabani, jekh pozdrav isto dži ko sa amare dikhutne, šukar alen pana jekh puti ki amari portali Roma EU Web TV portal. Avdive sar so sien tumen, znači, isto sar so najavingjem da poveke puti, seko dujto kurko sreda, ka ovel amenge pravno informacija, pravno emisija, koja so ka ovel informativno sa amare Romenge, na samo lokalno ili te vakerav ki Makedonija ili Srbija, nego ka ovel i ki dijaspora, znači, interesno, informativno programe. Povikujnava sarinen nesebično te spodelinen o live, ta bi te ova, neli, ko pobaro broj, hem slobodno pučen, dokolku isi tumen nesave pravna prašanja, akate mo gosti avdive kova so i mange, znači, i amari sajdimi advokatka, adava tano i Alma Mustafovska, ka ovel amenge akate, kova so šaj te del tumen adekvatna odgovora, kova so ka ovel tumenge korisna. Znači, pana jekh puti povikujnava tumen, širinen o live kozom so šaj poviše, znači, neka ovel i ko pobaro broj, povikujnen, hem dokolku isi nekas nesavo prašanje pravno, kova so potrefinela e Makedonija, znači, makedonsko pravno, onda šaj slobodno te pučen, hem te postavinen len kote ko e vremeskoro, odnosno e emisijakoro. Tumen ka ovel tumen o šajpa isto te pratinen amen preku i platforma YouTube. Znači, sar ka roden, roden Roma Integracion Centrum, odote ka ovel tumen adava šajpa, te dikhen jekh slika mri tikni, hem pritisninen samo ko adava, znači, i slika, hem ka phravgel tumenge i stranica taro YouTube. Dokolku sviginela pe tumenge, mangena te oven jekh delo tari amari informativno programa, te oven uvek informirime, onda šaj te abonirinen amen. Dokolku adava sar so vakergjum sviginela pe tumenge. Ajde, nesebično, širinen o live, ta bi te šaj, neli, te ukoristinen pe i javera da manuša. Jekh baro pozdrav dži ko Šabani, Šaban Nehran, isto dži ko Amet Junior, kova so i podori ka da nesave informacija akana baši o, pardon, baši o popis kova so akate arakhljagjola. Znači, amen arakhljagjola ko samo popis, adaleske povikujnava sarinen, znači, te širinen o live, ta bi te ova i ko pobaro broj. Jekh baro pozdrav isto dži ki Holandija, bičhalaja dži ko celo sveto, celo sumnaj amen dikhela amen, znači, Roma EU Web TV portal tani dosta dikhli, me zahvalinava pojedinačno sekaske tumende, kova so tumen dengjen poverenje upro amende, a amen trudina amen maksimalno te, neli, adava poverenje te na izneverina, nego baš te opravdina le taro najšukar načini. Znači, avdisutni misafirka, sar so vakergjum, isi amen adava šajpa, te dikha amari pravno misafirka i Alma Mustafovska, hem pale pozdravinava sarinen, neka oven saste i okola da kola so pišinena šuže komentarja, ake akana dikhava ko YouTube da, neka oven saste, i te pozdravina isto manuša kola so dikhena amen preku YouTube, a isi len dosta. Znači, ajde, širinen o live nesebično, te ova i ko pobaro broj. Znači, panda pobaro broj, informativno programa, pravno prašanja i odgovora, znači, ka ovel tumen avdive. Me te koristinav isto te pozdravinav e Alma, već ka mukhav, znači, te ikalav la taro backstage. Jekh baro pozdrav dži tute, Alma. Šukar sian. Pozdrav dži tumende, Sergio, pozdrav dži sa o gledačija so dikhena amen. Fala e Devlese, šukar hinjam. Tumen sar hinen, fina li hinen? Odlično, sa fino, ake sar so dikhea, akana počingja o popis, pa dosta isi amen te da okolu popis buti, ali ko seko slučaj, znači, amen siem već dosta spremime, taka da ne bi trebalo ani problemi te ovel, a me radujnava posebno so dikhava tut, znači, šukar, hem, Alma, amen, neli, dogovorisalem seko dujto kurko sreda, znači, amare dikhutnenge mangava te samo te najavinav deka amen seko dujto kurko sreda, znači, ka ovel tumen adava šajpa, akate te pratinen amen preku socijalna mreža, odnosno preku i o portali Roma EU Web TV portal, hem, naravno, isto paralelno džala akaja programa preku YouTube. Dodeka tumen na mangena te dikhen korkori, mangena tumare familijenca, znači, te dikhen amare emisija, onda šaj adava i preku YouTube akana te uključinen tumen, roden Roma Integracion Centrum, i odote da, znači, ka ovel tumen adava šajpa te dikhen amen i preku o portali, odnosno preku YouTube. Bešen familijarno, dikhen, em avdive ka ovel amen dosta konstruktivno, informativno programa, koja so ka ovel tumen adava šajpa te informirinen tumen, znači, o pravna prašanja so odnesinena pe ki Makedonija, dokolku isi tumen nesave problemi, znači, slobodno pišinen akate, a i Alma ka odgovorinel Doboka kozom so šaj. Mora te navedina deka seko dujto kurko, znači, dokolku akava kurko nekoj našti uključisalo taro bilo save razlogija, nane ni relevantno te džana o razlogi, onda ka ovel adava šaj pa palo duj kurke pale te ovel amenge i Alma akate, hem te postavinen pe prašanja. Znači, postavinen slobodno tumare prašanja, a podorik, me nadinava ma deka tumen i ka širinen da poviše o live, soske tano dosta informativno. Me, ako slažinea tut le Alma, bi džav sine nakratko samo taro popis nešto te vakerav, jekh informacija te spodelina akate bašo popis. Da. Posle adava amen ka dža amare redovno programaja, kote tu normalno isto ka informirine amen da hari, neli, tari aktuelno situacija ki Makedonija, pogotovo bašo popis, sar tano otprilika regulirimo, mada oficijalno panda na počinda, neli, ali ko seko slučaj, ka šaj te kera i odolestar da hari lafi. O Državno zavod za statistika ka sprovedinel, znači, ako je kratko informacija, spodelena akala informacije, ta bi te šaj te oven informirime, neli, baši o popis kova so počingja taro 1. mart amende akate ki dijaspora. Ki dijaspora počingja i manglum nakratko samo te dav tumen jekh informacija, važno informacije, bašo okola manuša, pogotovo, neli, kola so avena tari Makedonija, odnosno isi len makedonsko državljanstvo. Olenge, znači, nelo popis, trebalo te popis, znači, o popisija te oven, neli, regulirime tari amari strana, koja so podorik ka vakerav tumen informacija, amen sar Roma Integracion Centrum, so amen, znači, sar amen reguliringjem akaja programa, ta bi te šaj o popis, neli, te ovel tumenge pokolaj, kozom so šaj te pheren i aplikacija. No, spodelinen nesebično live, spodelinen nesebično i programa, te oven, znači, i ukoristime okola manuša kola so, neli, nane akana momentalno amen. Me ka počinav samo jekh tikne informacije te da, posle adava ka uključina normalno i amare gostinke, amari cenimi advokatka i Alma. O Državno zavod, inače, za statistika ka sprovedinel o popisuvanje baši o sledna kategorije. Odola manuša kola so za vreme na popis nalazinena pe, znači, ki vojska na Republika Severna Makedonija, lenge ka ovel isto popis sprovedimo, manuša bašo vreme taro popis so nalazinena pe ko pritvorja ili zatvor, ko kazneno popravno ustanovi ili pa vospitno popravno domija. Isto manuša kola so i manuša kola so arakhljovena, znači, ko diplomatska konzularna predstavništvija na Republika Severna Makedonija, hem lengere da semejna členja kola so dživdinena lencar, znači, ki dijaspora. Od 10. mart do 21. april ka sprovedinel pe o samopopisuvanje, dakle, u stvari od 1. mart, me, pardon, izvinam, od 1. mart do 21. april ka sprovedinel pe o samopopisuvanje bašo manuša kola so arakhljovena ko inostranstvo. Znači, isi aplikacija kova so ka ovel dostapno ko linkija. Me manglum samo te navedinav ko kola, znači, stranice šaj te roden, ka oven adava uspostavime isto i ki emisija, tele, znači, ka ovel tumenge o linkija, kate samo te pritisnini, tumen ka oven već, neli, ujedno ka oven već ko lengere stranice, znači, phanle, taka da ka trebalo samo te zapamtinen akava, ili pa te pritisninen o linkija kova so ka oven, neli, pokasno ko video tele zapis. Pamtinen www.stat.gov.mk ili pa popis2021.stat.gov.mk. Ili trito linko roden cenzus.stat.gov.mk. Znači, adala tane o informativna programe, odnosno o stranice kola so šaj sekoj jekh tumendar te, neli, te klikninel, hem ka ovel povezimo direktno ki stranice, hem ote ka šaj i aplikacija te koristinel. Pre te dža amen amare redovno programaja, bi mangav sine samo pana te podsetinav deka tumen ka ovel tumen o šajipa, znači, amen tari amari organizacija Roma Integracion Centrum Oberhausen, ili pa te vakerav akate ki Germanija, znači, ki Severna Rajna Vestfalija, tumen ka ovel tumen adava šajipa te povikujnen amen, znači, pišinen amenge, ka oven videa zapisija, telefonska broja ka oven, znači, ko sekoja momenti šaj te pišinen amenge, ko različita gradija, ka oven, znači, amare manuša, amare členja, kola so i tane ki organizacija već, amenca kerena buti, ola ka oven, znači, zastupna sekole gradoste te ovel tumen jekh manuš, kontakt person, kova šaj te kontaktirinen le, hem lestar te dobinen o informacije sar te pheren i aplikacija. Aplikacija nae but lošno. Me ka mukav tumenge nakratko samo jekh tikno video informativno, znači video zapis, te šaj te ovel tumen otprilika te dikhen sar funkcionirinela adaja aplikacija. I aplikacija, sar so vakergjum, dokolku isi tumen isi prašanje ko so potrefinela e aplikacija, slobodno šaj te obratinen tumen mande, a me ka dav tumen o informacije ili pa o kontakt personja ko tumare gradija kaj so tumen nalazinena tumen, znači te šaj, neli, te ovel informativno, te šaj te dikhen adate da sar funkcionirinela. Me nane te zadržinav više e Alma, pošto, neli, Alma i tane akate, a lakoro vreme tano dragoceno, ne džanav jekh advokatsko honorari ko so mi adaleske ka dža odma ki emisija ka uključina amen, taka da te ovel amari programa informativno. Alma, nadinava ma deka, ajde te vakerav, jekh džumbus na počingja ki Makedonija ili isi već adala bašo popisi, akana već počinena te zatakjon na samo vreme, nego manuša da maškar peste komunicirinena, diskutirinena taro popisija. Dali asavko nešto tu dobinea adala feedbackija? Pa iskreno te vakerav tuke, Sevgjul, kari amen ki Makedonija panda nešto posebno na kerela pe, među narodo, na kerela pe nešto posebno lafi za popisi. Realno, popisi panda na počingja tano e manušenge hem e domaćinstvonge, e familijenge, mislinava o khera kate so bešena o manuša. Počingja tano o popisi to armije, to zatvora, sar tu so spomningjan, to kazneno-popravni domovija, počingja to diplomatsko-konzularna predstavništva na Republika Severna Makedonija nadvor tari Makedonija. Megjutoa panda nane o ka počime, megjutoa dikhava ti televizija kaj više počinena informativna emisije, emisija za prenesuvanje na informacije, za način na popunuvanje na aplikacije, dikhava isto više palo Facebook da aktivirime tane dosta o romska aktivistija, kola dikhava da ten tane o ka ikerena tane but poviše emisije, so cel e Romenge informacija te ovel za o popisi but poblisko, od način na popunuvanje na aplikacija, za eventualno te ofatinen pe pogolem broj na Romi. Hem tari dijaspora, verovinava kaj kad ka počinel e manušenge na lica vo Makedonija, ka ovel hari poaktivno za te opfatinen pe kompletno sa o Roma. Hem sa o aver etnička zaednice, pretpostavinava deka sare ka keren adaleste buti, pošto e but bitno kozom ka oven o brojke. Amen, namerno na selektiringjum avdive ili na preferirinava akana te kera lafi taro popis tari Makedonija, taro prosto razlogja, pošto, neli, da, oficijalno panda na počingja, te vakerav, ki Makedonija o popisija, nego počingje taro 1. mart, sar so navedingjum već, akate amende ki dijaspora. I adaleske ka dikhav te potencirina poviše te kera lafi, znači, tari dijaspora. Čačipnaske tu na sian ki dijaspora, me adava normalno džanava. No, ake taro pravno, nisavo pravno strana, šaj tu te vakere da nešto, dokolku sian informirimi so potrefinela amare, neli, ki dijaspora e manušen. Alma, amen akate, sar so džanea, pale mora te vakerav, znači, amen siem adala kola so pokušinaja te regulirina akana i akate i dijaspora. Desinela pe jekh istoričko akti. Istoričko akti, kerava lafi soske, neli, 2002, ako računinaja negde 18 ili 19 berš, posledno popis kerdilo pe oficijalno ki Makedonija. Isi jekh statistika koja so ake akana nane potreba te sikava la, ali i statistika dosta sikava la kozom, znači, mortalitet sine, kozom natalitet sine. Znači, ko adala nisave berša, ko kerdilo pe redovno nisave popisija. I uopšte na pasuinela ko niso način avdisutne statistikaja, znači, ili pa te vakera pred 18, 19 berš i statistika koja so kerdilo pe ki Makedonija, nekako ič na pasuinela. Me nadinava ma deka akava puti ka ovel amen adava šaj pa hari porealistično te ava ko adala brojke kola soj tane realistična, na adala kola soj tane, znači, ko popis dende, neli, ki statistika. Interesno buti isi so akava puti involvirimi tani isto i dijaspora. Ko so akava mora te vakera ko me akana mro istražuvanje, nane dovoka često te involvirinen pe ko nisave, te vakera, neli, ko nisave države, tari dijaspore, da te oven, neli, računime nesave brojke. Adava i tano retkost, ali Makedonija ke odobringja amenge akava. Po tvoje, kozom i, ajde, agjaar, ka počina katare. Aktuelna tema ko to, znači, momentalno tano normalno popis, so počina više ki dijaspora, taro 1. april pa nepti ka napominav, ka počinel ki Makedonija. Ajde, so dobinena o Roma dokolku e popisea zgolemingja pe lengoro broj. So me verujnava deka akatare amen akava puti ka zgolemina o broj. Pa iskreno me da veruvinava kaj ka zgolemina pe, adava točno so spomningjan o posledno popisi te Makedonija hine 2002, a soglasno sa i evropsko regulativa hem Evrostat so preporočinena te sakoja država barem na 10 godini te ovel, neli, popisi. I sako puti realno o popisi tano, neli, operacija za dobivanje na statistički podatoci, koja so tane bitna za sakoja phuv. Ama sako puti eke sar amen o Roma so kera, pretpostavinava kaj aver da etnička zaednica isto kerena i mangena te dikhen pe sa kozom o procentualno broj ka ovel tano. E popisea ka dobinen pe but podatoke u vrska, neli, so demografski, geografski, etnički, socijalni belezi, nesave hem karakteristiki, vrz osnova na adala podatoke so ka dobina len, eke akana konkretno za o Roma, te dikhel pe točno kova o broj tano e Romengoro. Veruvinava me da isto sar tute nadinava ma kaj ka ovel pobaro broj, pošto tumen tari dijaspora stvarno hien previše aktivirime, dikhava kompletno sare i tane zaangažirime za te šaj sa o Roma kozom so šaj poviše te popišinen pe, za te iklol amari realno brojka. Veruvinava kaj ka ovel pobaro broj, adava broj bi vlijajnela na adari, neli, to politike so ka keren pe ti država, ka šaj te kreirinen pe politike za Romi, ka šaj poviše te, eke me prvo ka vakerav, mislinava kaj adava tano but bitno te dobinen pe podatoke za Romi, vrz osnova na adala podatoke ka ovel pravična zastapenost ti Republika Severna Makedonija, pošto adava i konkretno poviše za amenge, tumen tari dijaspora, pošto hien, neli, žitelja hem isi tumen živealište, ako tumenge prestojovalište avri ti država, isi tumen živealište makedonsko, isi tumen makedonsko državljanstvo, po nacionalnost, po etnička pripadnost, neli, Romi, ka zgoleminen o broj te popišinge pe kozom so šaj poviše. Akale popisea me veruvinava kaj kad ka završinel pe o popisi, kad ka dobinen pe tane sa o brojke, ka dikhel pe i ka počinen te keren tane sa adala, neli, javna politike, ka počinen, ka dobinen pe but informacije u pogled na samo na brojkata na Romi, ka dobinen pe podatokja za, neli, kozom tane vrabotime, zdravstvena sostojba, ka dobinen pe podatokja za domakinstvo, broj na domakinstva, ka dobinen pe podatokja za obrazovanie, ka dobinen pe but, but poviše podatokja, osven i brojka, i vrz osnova na adala podatokja, veruvinava kaj ka keren pe tane, ka kreirinen pe strategije hem politike, sar više so počinge, neli, Makedonija tani veke potpisniko na poviše deklaracije hem strategija, akana ma te obrazložina len soj tane, sar tane, tari Evropska unija, i veruvinava kaj ka ov tano, ka realizirinen pe soodvetno, hem ka realizirinen pe, ka implementirinen pe, za stvarno te spodobrinel pe i sostojbe hem i situacija e Romengiri ti Makedonija. Ako slažinea tu, ake me katare uspengjum, znači, te ikalav hari i aplikacija, ta bi te šaj i vizuelno da te dikhel pe sar funkcionela asavki jekh aplikacija, ki romani čhib. Ake me pana jekh puti povikujnava sa amare dikhutne, neka širinen o live ko poviše, znači, te ova, neli, pobaro broj, ta bi te šaj asavki informacije te inhalirina, posle adava normalno te realizirina len, ta bi te džana sar šaj te ponašina amen, neli, so udžarela amen dokolku amen i aplikacija phravaja em sar trebola, em, znači, aplikacija te funkcionirina. Pana jekh puti ka zamolinav sa amare dikhutne, dokolku isi len nisave pravna prašanja, so potrefinela, znači, e Makedonija, isi tumen problemi kherea, isi tumen problemi so bračna sostojba, isi tumen problemi, a nisave, bez razlika soj, ake tumen postavinen tumare prašanja, znači, tumaro pučibe neka ovel postavimo i adala prašanja me ka postavinava e Almake, a i Alma verujnava, sigurno sijum, na te verujnav deka ka odgovorinel najadekvatno so šaj kerela pe lafi taro, znači, jekh advokatka koja so već preku 20 berš isi la iskustvo, znači, nekoj koj so stvarno isi la baro iskustvo. Pre nego amen te dža, znači, amare redovno programaja, bi zamolinav samo sa amare dikhutne pažljivo te pratinen sar funkcionirinela i aplikacija, ake amen da ka dikha, Alma, isto sar funkcioninela i aplikacija. Šibe počminela najavaja ko naredna web stranice: stat.gov.mk, popis2021.stat.gov.mk, thaj census.stat.gov.mk. Šaj te registririnen pe samo manuša kola so dživdinena avrik tari Makedonija. Sar ključo baši tumari registracija i tano tumaro edinstveno matično broj, thaj tumari imejl adresa. Pali uspešno registracija, koji tumari imejl adresa ka dobinen jekh lozinka, kolaja so šaj o prvo puti te konektirinen tumen, a poželjno i tano pali prvo konekcija te smeninen tumaro pasvord. Od sar ka oven najavime, isi tumen šaj sarin i aplikacija te koristinen la ko javera čhibja, makedonikani, čhibalani, khorani, romani ili pa javera čhibja. E korkori popišibaskiri aplikacija isi la efta ekranija. Ko prvo ekrani čhivena pe adresna thaj lična podatkija. O popišiba počminela adaleja so ka čhiven tumare khereskiri adresa kote so dživdinena ki Severno Makedonija. Akaja grupa taro pučiba odnesinela pe sar posledno pendžardi adresa ki Severno Makedonija. Ko odnos taro identifikaciska podatkija, isto agjaar pherena pes informacija taro tumaro anav, prezime thaj ekhutno matično numero e dizutnengoro. Palo adava pherena pes podatkija bašo vkupno broj členija ko kher, hem kozom taro adala členija tane makedonijakere državljanstvoja. Palo adava avena o podatkija bašo semejstvo. Bračno pari bizo čhave, bračno pari čhavencar, roditelija, partnerija kola so nane ko brako, a isi len čhave, daj čhavencar, dad čhavencar. Ko dujto ekrani čhivena pes informacija bašo imigracija, ko akava delo odgovorinela pes ko pučibna bašo državljanstvo. Dali isi tumen državljanstvo tari javer država, tari koja država isi tumen državljanstvo, odnesinela pe samo e manušenge so isi len dvojno državljanstvo, sebepi soske sien ko stranstvo, anglo kobor vakti napuštingjen i Severno Makedonija, kozom puti iranena tumen ki Severno Makedonija, kote dživdinela sine tumari daj keda bijandinen, kotar selingjen tumen sar posledno adresa. Ko trito ekrani čhivena pes informacija baši bračno sostojba thaj etnokulturakere karakteristike. Ko akava delo taro pučibe pučela pes baši tumari bračno sostojba, dživde bijame čhave, pučibna baši tumari etničko pripadnost, veroispovest, dajakiri čhib, thaj i čhib savi kerena ko tumaro kher lafi. Ko štarto ekrani čhivena pes informacija taro obrazovno karakteristike. Ko akava delo prvo pučibe tano o najučo završimo stepeni taro obrazovanie, sikavni savi akana posetinena, a bašo manuša kola soj tane panda ko obrazoven proces, trebola te vnesinen pe o informacije kova pole taro obrazovanie thaj ko kova than. Ko pandžto ekrani vnesinena pe informacije bašo ekonomska karakteristike, ko akala pučibna odgovorinena samo manuša taro 15 berš hem naupre. O pučibe baši ekonomsko aktivnost odnesinena pes baši i očekujimi sostojba taro 25-to dži ko 31-to mart 2021-to berš. Ko šovto ekrani čhivena pe informacije baši sredstvija dživdipaskere. Ko akava pučibe odgovorinena sa o manuša taro tumaro kher, hem šaj te odgovorinen duje odgovorenca. Nudime tane modalitetija ko zavisnost dali o manuš tano izdržimo ili izdržinela nekas. Ko eftato ekrani čhivena pes informacije baši sastipaskere prečenostija ili hendikep. Odgovorija baši sekole diveskere pharipa, khere, ki buti ili ki sikavni zasnuvime tane samo tari lično izjava, a na ki baza tari zdravstveno dokumentacija. Odnosno, baši sastipaskere pharipa ne mora te postojnel medicinsko dokumentacija. O podatkija na khelena pes ko cel te utvrdinel pes e sastipaskiri situacija, nego te utvrdinel pes sar o pharipa kova o manuša osetinena len, vlijajnena lenge ko keribe e sekole diveskere aktivnostija. E, agjaar. Znači, akava sine i aplikacija, Alma, na džanava dali dikhljan dži akana sar pherela pe aplikacija ili akava prvo puti dikhe? Na, na, na dikhlum i aplikacija sar kerela pe, samo kav so džene pokažinena palo emisija sar so ili eventualno to vesti, pošto poviše tani, neli, za dijaspora. Da, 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 apsolutno, slažinava. Adaleske da amende redovno, znači, ki sekoja ka amari emisija, ka sikava, znači, aplikacija sar funkcionirela. Ake nakratko samo te vakera deka, znači, aplikacija sodržinela efta ekranja, ko odola efta ekranja tane dosta ednostavno prašanja, em ednostavno tano pheribaske, dobine refici, znači, jekh brojka koja so šaj te reficirine i brojka i posle adava, neli, džaja isto em popuninea o formularija. Dokolku isi nesave prašanja, pana jekh puti ka vakerav deka šaj te obratinen tumen amende i amen bešaja tumenge ko raspolaganje, znači te dža, neli, zaedno te phera da i aplikacija. I aplikacija tani ednostavno, pana jekh puti vakerava, hem tani normalno sa okole manušenge kola so posedinena državljanstvo makedonsko, šaj te pheren, hem o semejstvo lengoro da normalno šaj isto te popuninen kozom bi tane ola. Znači, sar so već sikavgjem akate da e aplikacija sar funkcionirela. But šukar te irana amen ki tema, vakergjan kola tane o, so dobinaja amen o Roma, pogotovo tari dijaspora. Akana nekoj ka vakerel, dobro, amen tari dijaspora so dobinaja. Adava tano tipično pučiba amende ko Roma, akana, so amen o Roma uvek, dikh te na dobinaja nešto, na mangaja te kera nešto. Znači, ako nane, prvo, ako trebela nešto amen te kera, uvek pučea so dobinaja adaleske. Pa adaleske but šukar vakergja i Almo, tu akate dosta navedingjan dosta bukja kola so šaj amenge te oven korisna posle adava. Dujto, akava tano prašanje isto nacionalno svest e Romengoro. Znači, kozom amen siem nacionalno, znači, svest siem, kozom amen patriotija siem amare čhibake, amare nacijake. Amare etničko zaednicake, točno. Baš adava, baš adava. Primer, akana me ka vakerav samo akate, mada tu džanea, tu sian nadvorošno členi tari organizacija, normalno deka but bukja džanea, ama ake šukari tano, pana jekh puti te navedina. Primer, amen tari amari organizacija akate, taro Roma Integracion Centrum, RIC, isi amen adava šajipa te dikha, sklopindem primer isto akana ko pregovori siem e školencar. Da bi te šaj akana te dobina nastave e čhavenge, na majčin jazik, znači, dakiri čhib te šaj te keren lafi, te ovel len nastava e maksimum ki škola, ki dakiri čhib, akate isi duj bukja kola so i tane šukar. Sar prvo, šukar i tano, keda ka ovel amen nastava romani, neli, amare čhave, te šaj te sikljon ki pi adaja čhib koja so kerena la khere, neli, lafi. Dujto problemi rešinela pe adaleja, dujto problemi rešinela pe adaleja so o maksumija, neli, amare čhave, pogotovo akala taro inostranstvo, sigurno tu da džanea, Alma, keda avena khere amende, deka uvek isi len problemi e čhibaja, neli, romane čhib na džanena šukar, na džanena te artikulirinen pe, isi len problemija, neli, e čhavencar te khelen peske ili te keren lafi ili te kinen nešto. Ake akava i tano razlog da bi o identiteti te na našavgjovel, ko niso način, znači, te šaj te pale te povtorinen, te iranen pe ki adaja čhib te ovel len, znači, nastave ki romani čhib. Pardon. Sa akava i tano, znači, razlog soske trebela te potpišina amen. Otkoga ka ovel amen jekh brojka ili, neli, jekh državno lil kote so pišinena kozom Roma siem amen akate ki dijaspora, adala bi trebela ili pa dovoljno argumenti tano te džal pe adaleja, ko školi ili ko javera nesave državna institucija, hem te rodel pravi e Romengere. Znači, dali škola ka ovel, da, Jugendzentrumija, dali ka ovel nesave javer aktivnosti, sa akala tane, znači, argumentija kola so šaj te koristina len amen ko amaro svakodnevno životo. Sar so vakergjum, me poviše kerava akana lafi tari dijaspora, a i razlog da soske me bešava ki dijaspora, a i Alma ni, i Alma i tani akate, i Alma i tani akate te odgovorinel tumare prašanja. Pa najput i pučava. Znači, dokolku isi tumen nesave prašanja, Backa, tu džanava deka prethodno pučljan nesavo prašanje sine tu kole emisijate, amen na sine amen adava šajipa te odgovorina tuke, akana i tano pravo momenti, dokolku isi tumen nesave pravna prašanja ki Makedonija, kova so isi tumen problemija, bilo so, znači, šaj akana te koristinen i šansa te pučen e Alma. I Alma ka odgovorinel tumenge, znači, te del tumen jekh svetlo ko adava, keda e temnina. Znači, slobodno pišinen tumare prašanja, dokolku isi tumen nesave problemi. A me ka dža podarik amare prašanjenca. Tu spomningjan ki prošlo emisija, ako me, neli, pamtinava deka kerea buti so imotni pravni odnosi. Znači, šaj nešto te objasnine amenge okolu odola postapke, prema kola tane postapke, kola kerela pe lafi taro imotno pravna odnosi. Znači, me kerava, megju drugo, akale da postapkenca buti, sar imotno-pravni prašanja hem postapki, šaj te podrazbirina, ka vakerav la akana o kavza te omladina amen sar e za soj sari, tane imotno-pravni odnosi, kola soj tane povrzime, neli, so kuća, pardon, izgleda sar hijam pohari šudarde. Znači, povrzani so kuća, povrzani so imot, povrzani so zemljište, povrzani so kupoprodažni dogovori, dogovori za podaroci, doživotna izдржка, panda so te na dobre. Znači, site vidovi na dogovori so kerena pe vo vrska so zemljište, ka čhiva len te akaja situacija sar imotno-pravni odnosi, pošto regulirinela pe imot, inače adala tane spored zakon obligacioni odnosi. Sa so e povrzime so imotija, o zemljišta, sa e spadirina to imotno-pravno odnosi, akana na mangava zakonski te nabrojinav len vladenie, sopstvenosti, megi, na džanav ti so, adalese akava poviše vakerava len za te šaj sare te omladina amen, sa so e povrzime so zemljište, sa so povrzime so postapke kola so vodinena pe za o imotija e manušengere, šaj te spadinen tane to imotno-pravni odnosi, kola so i tane različna, vo zavisnost adava sar vodina len, soglasno kola zakonja vodina len. Akava mislinava kaj poblisko tano dži amaro, dži amende za te šaj te svatina amen, ma te objasninava akana celosno sa o zakonja sar i soj. Dobro, ama hari mora te dža akana ko te objasninel pe amenge. Neli sine, o zemljište platinela pe sine, na, u stvari, o kvadrat metar platinela pe sine po 1 evro. Dali tano agjaar ili već promenimo i tano adava zakoni? Dikha, adava hine soglasno zakon za utvrдување на статус на бесправно изградени објекти. Znači, sa adala khera so hine divo gradbe, soglasno akale zakonese regulirinena hine pe po 1 evro metar kvadraten. Adava zakoni završingja tano u dekembri, a kavda so više posle adava našti hine te podnesinen pe, hem uslovi hine o kher te ovel izgradime, znači, pred 2011. godina, hem dopolnitelna dokumentija so treba, neli, te den pe tane. Sa adala postapke so hine počime, golem del lendar tane završime, ama dikhava kaj hine nesavi inicijativa za prodolžuvanje na akava zakoni, dali tane izglasime to sobranie ili nane izglasime, na džanava, ama džanava kaj hine ti sobranisko procedura, znači postojinena možnostija povtorno te šaj te aplicirino pe hem te podnesino pe tane postapke za legalizacija na sakoja divo gradba so i tani kerdi pred 2011. ili ka dikha savi izmene ka oven. Dži nesavi naredna emisija me ka proverinava adava dali tano na plus sa to sobranie, eventualno te isi amen, te nakhlja tano to sobranie, šaj te informirina sa amare gledačen za eventualno za prodolžuvanje, pošto isi me informacija deka nane but tikno broj so na podnesinge tane soglasno akale zakonija. Dali a te ko šaj te dikha i cena da koja i tani, dali ka ačhov 1 evro metar kvadratni ili ka ov nešto smenime? Dobro. Kari kako okola, znači, emisije te šaj adava te, neli, te odgovorina le, te džana primer kozom tano akana o kvadrati metar za legalizacija baši o... Da. Dali tano akana ako legalizirinea te vakerav i gradba? Dali automatski legalizirinea isto zemljište, da? A, na. Na, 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 mislam, adava ine, adava bi ovela ine prekrasno, neli, sar legalizirinea tuke ti divo gradba, odma te dobine tuke to zemljište, da. Isi pe posebno postapka za zemljište. Особено te tano zemljište u sopstvenost e državakoro. To adava slučaj, neli, isto, tu kerea tuke legalizacija na divo gradbata, na bespravno izgradeniot objekt, pa posle podnesinea tuke, otkako dobinea imoten list za o kher, podnesinela pe tani, znači, postapka za privatizacija na zemljište. I adaja postapka tani hari podolgo postapka i legalizirinea tuke, u stvari tari država otkupinea tuke o zemljište za telo kher, realno adava zemljište hem o dvorno mesto te šaj te otkupine le tuke. Ine amen akavek situacija kate so, neli, to situacija, to naselbe kate so i tane but blisko o komšije i o khera, o dvorija nane lenge podelime, nekad ine amen situacija baš o posledno predmeti akav so kergjam le, o komšija i kjošija taro kher, kule sto tano te komšijasoro dvoro. Pa to adava slučaj, neli, soglasnost rodena pe, međutoa sosema duj različna postapke tane. Prvo završila pe legalizacija, pa posle završila pe i privatizacija. Pa baš i privatizacija, ko kerea lafi, adava, neli, podrazbirinaja deka i tano zemljište adale akana, neli? Da. Dali, primer, dali džanea kozom pare, primer, koštinela akana o zemljište? E pa isto soglasno akaleja, znači, porano hine isto 1 evro kvadrat, akana nesave isi, nesave izmene, ama dodeka na dikha so ka ov, neli, zakone, akava so treba te anen le, te dikha adala iznosija kozom tane točna. A dži akana so otkupingjam o zemljište isto hine 1 evro kvadrat. Isto. Da, dži akana, da, akala postapke so vodinava hine len, sa hine 1 evro kvadrat. Međutoa, isi nesave izmene so akav da možno i tano te ovov tano hari poskupo ili eventualno te dža pese soglasno aver zakonja so i tane, za te šaj te kinol pe tano sar so kinela hine pe porano, platinea tuke komunalija, platinea tuke sa so treba i gradinea tuke. Ama nane tu ni adala povoljnosti so isi tu akale zakoneja za bespravno izgradeni objekti ili divo gradbe, amen sar so vikina len amenge narodski. Alma, kozom trajnela otprilika sako jekh proces, ako regularno akana sa platinea? Znači, o postapke so amenge za legalizacija, iskreno te vakerav tuke, sevgjul but dolgo vreme trajnena. Znači, isi amen postapke so tane podnesime 2012, 13, 14, kola so panda nane završime. Adava i tano više mnogo dolg vremenski period za te na završinen pe adala postapke, ama pri kraj tane više. Pošto hine but postapke so podnesime, особено ti Skopja, za hari te rasteretino pe celo situacija, adala postapke tane podnesime to aver gradija. I akana više ka džal tuke ti celo postapka to aver grado, više sa komplicirano pe tuke, našti džanea te dža tuke sakoja nedela ti opština pa te puče tuke kozom i sar i so o predmeti dži kate tano, hari pokomplicirano, pošto pismeno treba te obratine tu ili to posebno aver grado treba te dža. Akav da nesave postapke but posiga te završinena pe, nesave pobavno, akala so i tane so privatizacija, isto i tane dolga postapke, kola dolga postapke, mislam, mange sar advokati godina, godina i pol do dve, znači, ola mange but sar vremenski period, adava mange nane dolg vremenski period za komplicirano postapka, međutoa za strankake, klientike, se kad vakerea kaj za privatizacija ili za legalizacija, kad treba tuke duj, trin berš, više adava i lenge previše dolgo. Ama isi pese posebna faza so mora celosno te završinen pe, za eventualno te dobinel pe adava so treba. Adžikerea prvi ti opština, pa adžikerea posle adava to Министерство за транспорт и врски, pa adalestar adžikerea, sa i tano so potpisija vrzano, sa i tano so procedura, i adava adžikeriba mange lično godina, godina i pol te završinel pe postapka za privatizacija, mislinava kaj dosta solidno vreme tano, dolgo i tano, međutoa normalno. za te završinel pe sa. Dobro, ked već akate tu napomeningjan o potpisija, ajde te ačhova ko potpisija, dali ka šaj primer, so puno moć te kerel pe buti, kote so nemoralno te ovel akana adava o podnesuvači, ko so podnesinela adala, baši legalizacija, baši, ja, legalizacija, i privatizacija i legalizacija. Dali mora te ovel ov da te? Pa u osnova postapki me so vodingjum le sa hine so polnomoćno. A kavda, znači, o manuša so pe se akate ti Makedonija da angažirinena pe se advokate, ma ni lično angažirinena, ama za poveće za privatizacija. Pošto legalizacija, neli, kad podnesinge, podnesinge so jek obično izjava, hem so jek obično baranje, u tekot na postapkata šaj hine te dopolnino pe, te dostavinen pe dopolnitelna dokumentija. Za privatizacija, pošto tani više postapka koja so vodilno pe država i treba tari država, te ljo pe, te otkupino pe tano zemljište, te ede situacija više, neli, so polnomoćno, eventualno, ako i tano manuš ti Makedonija, dela pe se polnomoćno, zaverinela pe polnomoćno mire pečatija sar advokati, eventualno zaverina amenge o polnomoćno kari o nadležno notari i celo postapka završinela pe od početok do kraj, završinela o advokati, to jest me. O manuša so imange to stranstvo, realno so isi man jekh akana dogovora so kera nesave, za dogovor za kupoprodažba ili eventualno dogovor za podarok ili vodiba nesave postapke, to adava slučaj bičhavena amenge, znači, polnomoćno so me akatar podgotvinava lenge kompletno, nezavisno dali tani Germanija, Francija, Belgija, zavisno kova jaziko koristinela pe za službeno, prevedime to adava jaziko, bičhavela pe lenge to stranstvo, lena potpišinena le, zaverinena le adari kari o notari, irinena le te Makedonija i realno u zavisnost na sa so treba te završino pe, navedime tano kompletno to polnomoćno i so polnomoćno završina o postapke. Zemena u celina na hine amenđe akana nikad problemija, u pogled na polnomoćното, dali ti e validno, ne ti e validno, dali ti e legalno, nelegalno, znači, sa i tano sar so treba, sa i tano zaverime taro soodvetne institucije, i akate amenge celosno prifatimi, ka završina le. Pa duri šaj o potpisija da amen te čhiva len, amen vakerava za advokatija, so injam o polnomoćni, konkretno me, šaj te čhiva amenge miro potpis, miro pečati, to sa o dogovora za eventualno te završinen pe manušenge. Akana ki misla sijum, dali isi tu normalno, me džanava deka tute isi tu i asavke da slučke, em postupke sine tu, kote so, neli, zastupingjan o interesija e manušengiri i tari Šutka, tari opština Šuto Orizari. Pošto akana 90% te si tari Šutka, amare dikhutneja, adaleske najverovatno interesno i tano te, šukar i tano akava da interesinela le. Sar izgledinena urbanistička planja ki Šutka? Odnosno, ajde vakerava la parcele, dali, me džanava agjaar, aj, ka precizirinava, akana i parcela i tani. Ajde, šaj te precizirinava. Ja, ja, ka precizirinava. Ka probinav te, ka potrudinava te precizirinava prašanje. Znači, ki jekh parcela normalno tano jekh kher. Da. Otprilike, trebela agjaar te ovel, ama ki Šutka amende jekh parcela i tani cela ulica. Akana o pučibe tano, dali šaj primer, stvarno kozom vreme koštinela, em dali šaj da uopšte te arakhel pe i parcela, te šaj te spodelinel pe, neli, ko sekoj kher te ovel leski parcela. Em kozom vreme. Znači, me urbanistička planija za celo Šutka na dikhnum len. Našti ni te dikhav len, iskreno te vakerav ti, akana ka dija mange nesavi ideje za te džav te pregledinav, znači, te dikhav len o urbanistička planija, interesno ideja tani, ama nikad na tekningja mange adava kaj šaj te džav te opštini, te zamolinav te dozvolinen mange te dikhav urbanistička planija. Šaj, urbanistička planija. Znači, hine man i klientija tari Šutka, kolenge so, neli, realno završingjum o buća. Točno deka ti jekh parcela, so i normalno, adava desila pe na samo ti Šutka, tuku to aver da opštine, ti jekh parcela te oven tri, štar khera. Postojila možnost eke to amare opštine, te nane navremeno regulirime adala buća, ili eventualno ka kina o kher, pa ka kera aver, pa, džanea, te hari to aver opštine nane amen dozom but bare problemija, kozom so isi amen akate, megjutoa zemena u celina, mislinava kaj ti Šutka da ta gora dole sa i pe se sredime. Hine amen slučaja kate so eke akana o predmeti so vakergjum baš okova puti, adava predmeti kergjam na buti, kate so komšija, kjošija taro kher so vakerela pe khe cigla, huljosto to dvoro e komšijasoro. Amen ili amen sare hem sar komšije dosta sovesna, hem kulturna, hem isi amen dobri sosedski odnosi, ali pe se o komšije bez nikako problem potpišinge, dozvolinge i legalizacija, da lesiri privatizacija, da lesiri sa i završime. A hine amen situacija, doduše, ama ni hine amen situacija kate što greške, ama avla greške realno kerde taro katastar i posle sredina, ano kher to jekh delo, a to imotno listo tano zapišime pe, na primer, o kher e phralesoro zapišime ti parcela e khe phralesoro, a koja strana lesoro kher potpišime tano ti averesiri parcela, realno isi slučaja kate so našti te završinen da pe, pošto jekhvar tani kerdi, na našti te završinen pe, šaj, ama ka treba poviše vreme, pošto me akana vakerava sa avla, o neli najspecifično slučaja kate so isi, hine amen hari poviše problemija kate so šaj te završina, hine amen, megjutoa zemen u celina sa i tane završime. A kavda mislinava kaj ti Šutka da sare na vremeno podnesinge pe se, tikni tani brojka na lica so na legaliziringe pe se pe. Znači, khera. Sarine zapazinge adava roko te vakerav za legalizacija. Zapazimo tano roko za legalizacija. A, gore dole, da. Da. O, dobro. Samo isi hari problemija kari amende ka legalizirina, pa ka dogradina amenge adža nešto, da. Isi akana. Dobro, to je nova gradba. Nova gradba je to. Dobro, ama točno, nova gradba, ama treba te legalizirino pe soglasno zakon, te sredino pe tano, pošto isi amen adalea hari problemija. Ama dobro, sredinena pe, nane strašno. Nane strašno. Interesno nešto pučela o baba Karimani, seljami dži ko Karčo, bičhalava leske te leskere familije. Pozdrav dži lende mandar, da. Pozdrav, vakerela agjaar. I Alma džanela isi zajedničko zemljište, a bitnena tuke sar kobajagi lenge. Dali postojnela asavko nešto? Dali šaj primer te biknav nekaskoro zemljište, iako nane mro? Pa džanea so našti adava te desino pe realno, pozdrav dži o Kariman hem lesiri familija, dobra prijatelja hinjam lenca, da, hem lengoro zastupniko hinjum hine, pozdrav dži lende. Znači, realno našti. Megjutoa isi situacija kate so desinela pe adava, na vakerava samo kari amende ti Šutka desinela pe adava, megjutoa desinela pe sakote, zajedničko zemljište, točno deka biknena le, isi pravo e Karimani, biknena le, megjutoa prethodno, pred te bikno pe adava zemljište, mora te kero pe fizička delba. I akana, na primer, nesavo klijenti ili nesavo jekh manuš so mangela te kinol pe se, pred te kinol le mora te proverino sa o bukja, pošto veke upoštingjan le tut adaja postapka, šaj te ovel tut problemi, da. A laso i tane zemljišta so nane fizički podelena megju pesta, a isi len trin štar sopstvenike, a te isi pe se zakonska, posebna zakonska pravila na koj način treba te bikno pe o kher. Rodela pe soglasnost, isi, neli, prvenstvo kupovanje, isi pe se postapka so mora te sprovedino pe za ma te ovel dži o problemija. But često desinela pe akava so vakerela, neli, o Kariman da zajedničko zemljište, te mangen te biknen le bez zapazuvanje na postapka, pa akana o kupovači te isi le problemi, isi le problemi, ka rešino len pe se. Desinena pe akavda slučaja, na kaj nane dži akana, kaj na desingja pe nešto akav, desingja pe, da. Ov sasto Levče, ke o Levče mange dela komplimentija, neka ov sasto Levče. But šužiljum, dobro, neka ov mange sasto. Agjaar isi amen jekh pučiba, isto mislinava taro Karčo sine, taro Karimani, vakerela agjaar, dali ka šaj te kerel pe, neko čitingi, makar na džanava tačno, dali šaj te kerel pe polnomoćno isto ki ambasada? Da, sekako. O polnomoćno da isto, znači, во зависност од тоа kase sar i blizina. Pošto nane sare, znači, to grado kate so tano i ambasada, na primer, eke ti Germanija, nane ma ni baš taro Bon, adari hine tumari ambasada, neli? I makedonsko ambasada to Bon hine. Ko Bon, ko Bon isi. Da. Znači, mange me klientija tari Germanija, nane sa taro Bon, pa te phenav lenge džan ti ambasadi, adalese во зависност од тоа kase kozom tano blisko ti ambasada, kad zaverila pe o polnomoćno, znači, podnesila pe, me bičhavava mange o polnomoćno tari Makedonija, preku imejl, preku pošta, nali, bilo sar, i ti ambasada na makedonski zaverinena adava, polnomoćni na makedonski bičhavena amen. Za razlika, kad treba te zaverinol pa polnomoćno to notari, mora te ovel amen prevod na germanski, tari Makedonija, neli, bičhava le na germanski, zaverinela le o notari, pa me akate prevedinava le na makedonski. But i polesno za ti ambasada, isto tane prifatime akate ti Makedonija adala da polnomoćna bez nikakov problem. Znači, nane problemi, šaj ti ambasada komotno te, da, sekako. Em te kerel pe polnomoć. Ko polnomoć ka trebol, znači, manuš, ako mangava me akana polnomoć te kerav, ka trebol mange mo pasoši, dali važno i tano, aja, ajde te pučava agjaar, dali trebol te ovel ma makedonsko pasoši, ili šaj te ovel ma isto stransko da pasoši, em te kerav polnomoć? Šaj stransko, da, da. Šaj stransko da pasoši, sekako. Na primer, eke tu ni, ajde te vakera primeri, tu ni, na primer, isi tu ni germansko pasoši, a isi tu ni bilo so akate ti Makedonija te završinol pe, pošto istovremeno isi tu ni makedonsko da pasoši. Sar makedonsko državljani te mangea šaj te de tu tiro pasoši makedonsko, te mangea šaj te de tiro pasoši germansko, ili nezavisno savo, za te kerol pe polnomoćno, ama, neli, mora te ovel amen dokazi kaj akate tu ni isi tu ni imoti ili na džanav so treba te kera le, za te šaj te završinol pi buti. A kavda to situacija kad dena stranska pasošija, pošto but amare makedonska državljanja, to jest manuša so ine tari Makedonija, kad džana ti Germanija ili to aver stranska država, neli, ispuninena pe so uslovija za dobivanje na državljanstvo od zemljata kade što se. A to odredena evropska phuvja, kad dobinea stransko državljanstvo, rodena tuke otpust od makedonsko državljanstvo, mislinava kaj ti Italija na rodena, ti Slovenija, hem na džanav kate panda avere zemljende na rodena otpust. Da, ki Holandija sine isto jekh vreme, a ki me adalestar isto profitirinava taro duj državljanstva, isi ma em makedonsko, em Ajde, pretpostavingjum. Baš agjaar. Isi amen jekh pučiba taro Frank Zmija, jekh baro pozdrav leske thaj leskere familijake, vakerela agjaar, jekh pozdrav ki phen, jekh pozdrav Sali Bruda, Sali, okej. I tema čače so postinela amende ko Roma, o kher sine ke mo dad i podnesingjum ko transport i vrska, otaro rešenje dobingjum dozvola upra me analeske. I duj berš gelo, ov mulo, odova barke državna apliciringje ko sledbeno rešenje, najverovatno, em doktorija te potpišinen ke mo anav. Više 7 berš, panda ništo lendar, sar ko lagre te phirel o dokumentija ki amari država. Odvaj o kher tano sledbeno državno po ki pijek. Znači, mora te improvizirinava akana soske o bukve nekako kaj te obratinama. Ake, kaj te obratinol pe bašo adaja problemi. Me akana sar so svatingjum akava prašanje, znači, o manuša podnesingje pese baranje za privatizacija, pošto baranje za privatizacija potpišinela pe so Министерство за транспорт и врски, te anladingjum šukar, znači, dobingje rešenie koja so na ime lesere dadesoro, megjutoa u megjuvreme tek na postapka o dad lesoro mulo, akav svatingjum. I posle adava našti te dobinen o rešenie. Znači, to akala slučaja, akav kate isi amen, u slučaj, neli, te mulo tano o dad, a više isi amen rešenie, hine amen nekaka predmeti kate so informirime tani o Министерство за транспорт и врски, tano izvestime deka o manuš mulo te tano ki postapka dodeka te dobinol pe o rešenie, informirinela pe i isi amen na transformacija, tuku preimenuvanje na rešението, odnosno o rešenie ikalela pe to anav to nesavo zakonsko nasledniko lengoro i šaj te zapišinol pe. A ti akaja situacija, akana našti te anladinav baš najšukar o prašanje. Ajde, agjaar te nane, aj ka da le o broj, neka javinel pe. Da, sekako, ama šaj te završinav, znači, eventualno. A me šaj te kera i akava da, man isi ma kate WhatsApp broj, ajde ka dav tumen te nane o WhatsApp broj, pa tumen šaj kate te javinen tumen amenge, dokolku mangena, hem te šaj, neli, te postavinen odma direktno e Almake o prašanje i Alma te odgovorinel tumenge. Soske ko pišiba ponekad, hari, me izvininava ma, phraleske, mate, znači, ko pišiba ponekad stvarno hari na mangaja te odgovorina nise prašanja kola so nane tumendar postavime, amen mislinaja deka i adava prašanje, adaleske, znači, ka podelina amen o broj, a ko okola programe, znači, palo duj kurke ka potrudinava me te kerav broj te mukava akate, kote so šaj te kontaktirinen direktno e Alma preku telefonski broj, znači, tumen uključinena tumen akate uživo i pučena tumaro prašanje kola so mangena te postavinen e Almake. Ov sasto, ake akana o Levče pale, zadinela mo parfemi khandela dži adate. Dobro, Levče, nek ovel mange sasto, Levče. Te irana amen ko adava, dokolku e phraleske tano odgovorimo prašanje, neka pišinel, dži ko gostin, smo promo, da, ake akana izgleda potrudinda pe hari pošukar te pišinel, jekh pučiba dži ko gostinka, o kheri pišimo upro mo dad. Koj nakhlja i dunjaja. Amen sijam sine šov čhave. Aha. Akana trin amendar isto nakhle i dunjaja. Normalno deka dela fizičko delba, trebela te kerel pes kote i o unukija perena ko nasledstvo. Ama o unukija i sa rasturime ki Evropa. Isi li vaver način te pretplatinav o kher, te prefrlinav o kher upra mande akala trin soj dživde, soj dživde. Znači, me sar so anodinava akava prašanje, akate isi amen buti so ostavinska postapka. Prvin ka treba te vodinel pe ostavinska postapka, točno, znači, o gospodini so pišingja tano, točno i tano deka akana pošto nesave taro phrala, taro phenja tane više počinata, nakhle neli i dunjaja sar so vakergja, ka treba naslednikja te oven lengere čhave. Ama ti akaja situacija, pošto sar i tane pala i Evropa, pala različna države, so polnomoćno šaj te vodinel pe tani postapka i ostavinsko postapka, i ola te den pese pozitivna, negativna naslednička izjave, u zavisno taro adala sar ka izjavinen pe, da, točno deka te o unukja te našti te arakhen pe, te na džanela pe kate i tane ili te dengje pese negativna naslednička izjave, to adava slučaj o kher e dadesoro ka pripadinel e čhavenge, pa posle ola ka delinen pese megju pese sar mangena te mangena. Fizičko delba, u slučaj ako ola mangena te obavnen fizičko delba. Megjutoa prvin ostavinsko postapka mora te vodinel pe. Ti adaja situacija. Dobro, ake, adava me nadinava deka o Ruždi Ametovski, znači, informiringjem le ili dengjem leske informacija, dokolku trebela leske pana poviše informacije, znači neka lel kontakt so Alma Mustafovska Salimovska, neka rodela ko Facebook stranica, znači preku Messenger, neli, šaj te kontaktirinen, te pučen tumaro pučiba, em ka oven ili telefonska kontakt, šaj te uspostavinel pe telefonsko kontakt tuja direktno preku Messenger ili pa neka pišinen, ka dobinen, neli, odgovor. Ko sekoj slučaj, akate siem te pomožina amare narodoske, em te ova, neli, korisna. Ov pišinela: oja, adava džanava, ama adava i hari poteško. U redu, sar so vakergjum, adaleske tani i Alma akate, slobodno, phrala Ruždi Ametovski, javin tu i me verujnava deka ka arakhen jekh solucija kote so ka šaj te, neli, te rešinel pe adava. Te završinel problemi celosno. Alma, amen isi amen dosta teme kola so avdive pripremingjum, ali dokolku slažinea tu, amen siem već jekh sati, a ka zadržinav tu panda hari, mora. Tako, nane problemi, si. Akala teme amen ka muka len baši duj kurke pokasno pale, znači ka dža ko adala teme kola so pripremingjum me avdive, amen ka čhova ki akaja tema akana baši i legalizacija, odnosno, neli, baši o državno than da te šaj te kinol pe, odnosno te platinol pe. Amen ačhilem ko adava deka šaj te kerel pe isto jekh, neli, šaj te kere, romane ponekoš zaglavinava. Znači, šaj te kerel pe jekh punomoć, punomoć vakerela pe adava, neli, polnomoćno, šaj te kerel pe i ko ambasada. Znači, ki ambasada. Od koga ki ambasada, dali šunaja amen? I Alma izgleda internete isi la problemi, nadinava ma deka pale ka avel amenge. Znači, dikhen, akala tani interesna informacija, kola so amen akalestar samo ka profitirina, pana bi te vakerava, širinen o live, ta bi te ova ko pobaro broj. Eke, Alma pale akate, sine tu prekid, Alma, šukar aljan, pale. Problem, pa. Okej. Ov tu da sasto, Ruždi Ametovski, znači, zahvalinela pe, sar so vakergjum, šaj komotno te le i kontakte Almaja, i Alma ka bešel tuke, znači, ki usluga, šaj te obratine tu dži late. Keda inem već ko punomoć, Znači, šaj te džal pe seko jekh te džal ki ambasada, te kerel, znači, punomoć, kerela punomoć e advokate, vakergjem trebela leske pasoši, bez razlika dali tano stransko pasoši ili pa, da, makedonsko. Znači, šaj. E, akana te irana ma ko adava, manuša kola so isi len jekh državljanstvo, te vakerava akana, evropsko državljanstvo, nane makedonsko. Dali smenjena te ovel len nisavo, primer te kinen nešto ili te ovel len nisavo imanje khere ki Makedonija? Pa više tano smenimo zakon za stranci te Makedonija, pošto eventualno jekhe porano te hine da makedonska državjanja, ama dengje pe so otpust taro makedonsko državjanstvo, za te len pese stransko državjanstvo, sar prethodno so kergjam lafi, isi len pravo te kinen pese bilo savo nedvižnost ki Makedonija. I vrz osnova tari adaja nedvižnost, akana pretpostavinava deka tiro prašanje nane baš konkretno te dobinen prestoj te Makedonija, ama te tani nedvižnost poveće od 40.000 evra, postojela možnost te dobinel pe da dozvola za privremen prestoj te Makedonija. Isi akana jekh pučiba kate. Ako u slučaj, me na nema, dobro, na siem dogovorime, ali mora akana te pučav tu. Na, na, isto problemi, nego sar teknino ko prašnja, eto. A, давајте. E, pa dobro, kova ke mi dojde nešto, vaka e, mora butne me. Šun akana. Ake inka ma tro koncepti. Nejse. Ka irana ma ko akava. Ako slučajno ma nane ma akana državljanstvo, te vakera makedonsko. Isi ma javer državljanstvo. Ko javera phuvija, dokolku isi ma nedviženo, nešto kindo, znači, na, kher, nedvižnost, bilo so nedvižnost, onda isi ma pravo isto te lav državljanstvo pale. Dali šaj adava isto ki Makedonija te kera? Na, te Makedonija državljanstvo našti, te Makedonija šaj te lel pe tano samo dozvola za privremen prestoj. E, isi to zakoni za državljanstvo jekh členo, kate so pišela, neli, da se dobije državljanstvo vrz osnova na osoben interes, ama adava osoben interes za Makedonija na značinela te kinja tuke jekh duj kher, eventualno te vložinela pe te država. Fabrika. Da, fabrika, pa te vrabotine, pa eke, na primer, o fudbalera, o sportistija so avena od nadvor te khelen za amari reprezentacija, ola sa vrz osnova na adava členo, sar e dobinena tane državljanstvo. Znači, šaj te dobinel pe eventualno državljanstvo, no treba te ovav kapitalisti, te šaj kapitali. Sekako. I togaš te phravni se i kola, eventualno togaš ka šaj te dobinav. Dobro. Ake o Levče isi le pučiba, vakerela, najverovatno na dikhlja amari prethodna emisija koja so ine pred duj kurke, a te, znači, ine tumen adava šaj pa te upoznanine Alma Mustafovska, znači, objasningja pestar koj tani oj, soj tani, ali ake pale ponekogaš kasninena. Vakerena ki savi nasoka tačno i advokatka, za soj tani oj specijalizirimi. Ake, adava pučiba. Me hinjum, realno, me hinjum specijalizirime za krivično pravo. Ama kerava pokraj krivično so kerava, neli, buti, kerava građansko da pravo, kerava upravno pravo, administrativno pravo, kerava pravo so tano za, neli, zaštita, promocija, unapreduvanje na čovekovite prava. Sa o postapke so šaj te vodinen pe soglasno amare zakonenca te država, sa vodinava. Dobro, nadinava ma deka adalea odgovoringjem isto e Levčeske da em sa okolenge da, soske isi dosta džene kate, duj trin džene kola so pučle, znači, ko so nasočimi, koj tani pri specijalizirimi emisija. Isi ma samo jekh tikni informacija, mangava te dav, znači, kaj šaj te arakhen e Alma. Pa najputi vakergjum preku Messenger, znači, šaj te arakhen e Alma, roden Alma Mustafovska Salimovska, odote ka ovel tumen adava šajipa, znači, te pišinen lake preku Messenger, ili pa te javinen tumen, znači, ka ovel tumen adava šajipa, te šaj direktno laja te stupinen ko kontakt. Okola manuša kola so i tane ki Makedonija, amari Alma, inače lakoro biro i tano, lakiri kancelarija i tani ki Makedonija, ko Skopje, ko Strogi centar. I ulica i tani Naum Naumovski, Borče, broj 88 A1. O telefonski broj taro amare, znači tari dijaspora, i tani +38 97 82 46 041, ake me pale ka ponovinav, znači +38 97 82 46 041, ili pa preku imejl adresa alma_mustafovska@yahoo.com. Kana majmunče, dali šaj te vakera majmunče, šaj, neli? Šaj, da, si kako me vakerava majmunče, isključivo majmunče. Me izbegavingjum adava, ama mora te vakerav le, alma_mustafovska@yahoo.com. Znači, ko adate sa akala kontaktna, znači, broja, šaj te kontaktirinen direktno e Alma, dokolku, znači, isi tumen so pučiba ili trebela normalno te zastupinel tumen. Jekh baro pozdrav bičhalaja isto dži ko sa amare dikhutne, jekh pozdrav dži ko Ali Aluš, ko Hamburg, normalno. Mora te vakera deka i Alma i tani ake već, o babo Karimani vakerela deka 20 berš, znači, isi la iskustvo, i dosta džene da pendžarena e Alma. I Alma i tani, inače, me kom so rešažiringjum, na te falinav la akana, ali mora te vakera. Koj i tani adaja prvo amende da ko Roma, kola so ine, me kom so džanava, znači, so i tano pravno lice, kola so zastupinela, neli, o interesi isto ko pravno sektori e Romengoro. Dobro veče, moje poštovanje, ja sam makedonski državljanin, ali moja maloletna deca su srpsko državljanstvo. Dali imaju pravo na makedonsko državljanstvo ili dvojno? Hvala vam unapred. Prašanje. O Samiri pučela. Da, da, sve to dvojno, znači, ov i makedonsko. Pretpostavinava deka o čhave lese da tane so srpsko državljanstvo pali daj. Pošto le isi la makedonsko državljanstvo, во зависност од тоа колку години има децата, зависи, šaj te dobinen tane makedonsko državljanstvo. Isi možnost te dobinen tane. Okej. Ake dičhinena pe nekol sasto, o phral o Frank Zmija, vakerela, bravo amare phenjake, dičhinena amen so isi amen asavke da učime džuvlja. Hem jekh pozdrav tumenge taro Oberhausen ko amare Roma ko Sumnjal. Nek ovel amenge sasto, ake pozdrav leske da bičhalaja. Pozdrav mandar da. Ake o Lepče da dela, znači, bare komplimenti. O komplimenti mangea te čitinav, Alma, ili na? Ne mora. Pa ne mora. Dobro, ajde, mate. Znači, ake, komplimenti. Pozdrav but sarinende. Komplimenti, prijatno, sa šukar, nek oven saste sarine kola so dena, znači, asavke jekh šuže komentari, amen uvek, nikoj, sarinenge prinela be komentari šužo, soske te Sekako, da, sekako. Prinela, amen siem civilizirime manuša. Zahvalinela pe isto Samir Bajramovski, znači, bez razlika, ako isi jekh taro roditeli sar so haljum me, a tu šaj te korigirine ma, Alma, dokolku jekh taro roditeli, znači, isi le državljanstvo makedonsko, automatski i o čhave da šaj te dobinen, neli? Ja svatingjum deka Samir li sar ine anav lesoro, deka le isi le makedonsko državljanstvo, ama sepak potrebno mange poveće informacije, za me te šaj te vakerav, pardon, za te šaj te vakerav konkretno po kova členo šaj te aplicirino pe, hem sar šaj te dobino pe o državljanstvo. Adalese kao kratko da odgovorinava to prašanje, pošto sepak mange potrebno poveće informacije, od adala informacije so akav, neli, to prašanje samo postavilo pe. Da, da, da. Znači, leskoro prašanje sine, le isi le državljanstvo Da, da, svatingjum la. makedonsko, ama e čhaja isi la srpsko, akana dvojno državljanstvo, na džanava dali šaj. Da, da, postojinela možnost. Da. Postojinela, zavisinela, znači, samo palo kova osnovi ka dža. Me adalese phengjum e čhaven, najverojatno, pošto e maloletna, isi len državljanstvo, pretpostavljam, po majka, a o dat lengoro tano makedonsko državljani, ola šaj te nasledinen pe so državljanstvo taro tatko da, taro dat. Dobro, ake adava da rešingjem. Znači, postojinela adala mogućnostija, Samir, pana jekh puti, brate, ako hoćeš, znači, više informacija, to onda možeš da se obratiš kod Alme Mustafovska-Salimovska preku Facebook stranice, znači, preku Messengera, onda će, ovaj, i stav, i tačka, i tako dalje, možda će i da objasni kako to sve ide, koja procedura i koliko traje i tako dalje, i tako dalje. Tako da, ake jekh baro pozdrav isto dži ki Adaleta, jekh amari phen taro Keln, koja so ola vakerela, me sijum radosno, gordo kola dikhava jekh doboka inteligentno čhaj so isi amen, romani. Ake, sa o komplimentija, sa normalno džana tuke. Mange ačhol o Levče, o Levče mange dela komplimenti, mange tano sasvim dovoljno ako Levče mange dela komplimenti. Agjaar. Jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne. Dobro, amen siem već 1 sati em 12 minuti, ama na mangava te zadržinav tut poviše, mada isi ma dosta prašanja i me da, normalno, ko so akana povezime tano so legalizacija. Ama adava šaj te muka i aver puteske, nae strašno. Nae dovoljno. Da, za naredno puti ka proverina akana zakoni da dali nakhla tano eventualno to sobranie, ka informirinav tu Sevgjul kompletno sve za legalizacija. Odlično. Akava tano jekh tačka sar so vakergjem, znači, ko poviše strane tane, inače i Alma, dikhen, pana jekh puti ka zamolinav tumen te dikhen, znači, prvo emisija tari Alma, pre duj kurke so sine, a da te objasninel i Alma, znači, koj tani, soj tani, em soske tani specijalizirimi, kola opfatinela, kola, znači, kola zakonska opfatinela o bukja, kote šaj maksimalno te pomožinel tumen sa akava, znači, tumenge tano pana jekh puti prezentirimo ki adaja programa, kova so šaj te roden la i preko YouTube, roden Roma Integracion Centar, Centrum, i odote ka ovel tumen, znači, adava šaj pa te klikninen te dikhen isto i emisija kote i Alma prvo puti mande gosti, gostongja, em te sar so vakergjum, poviše kerela pestar tar privatno lafi. Jekh baro pozdrav isto dži ko Juska. Ake o Karimane vakerela, ma holjan Sevgjul, muk tane gostonge te falinen le. Dobro, u redu, slažinava. Na vakergjum ništo, jekh baro pozdrav sarinenge. Alma, pa već amen nalem ko samo krajo, doboka sigate džala o vreme, nadinava ma deka tu uživingjan isto sar me, znači, kergjem, me mislinava deka informativno programa sine, tuke da, a ujedno i mange da, i amare gostenge da, sine, znači, nese prašanja, pana jekh puti ka potencirinav, ka podsetinav tumen deka tumen šaj, znači, te len kontakt e Almaja preku o Messenger. Ajde, agjaar ka kera, a me ka potrudina ma palo duj kurke te organizirina agjaar e Alma, dokolku slažinea tu, kana me adava korkori vakerava, a na pučava tu dali slažinea tu ili na, adaleske mora te pučav tu, dokolku slažinea tu ka kera agjaar, ka pokušina tehničko agjaar te kera, te šaj preku o WhatsApp aplikacija ili preku Messenger, te javinen pe manuša, hem te šaj te uspostavina direktno kontakt, znači, dokolku isi nese prašanja, ko so šaj odma tuke te postavina. Da, sikako šaj, megjutoa prašanja džanea so šaj odma te odgovorina. Da, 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 odma na kola informacija. Pošto iskreno, ako treba mange poveće informacije, pre bi kerava hine, neli, dopolnitelno e manušenca lafi, za ma te kera len te emisija, hem te opteretina averen, hem nesavi informacije doverliva tane, pa našti te vakerin pe konkretno, neli, angla sarinende. Da, da. Me nadinava ma pana jekh puti deka amen ka dikha amen saste veste pale dži palo duj kurke. Znači, kote so ka oven isto asavke šuže informativno programe, kote so ka beša, neli, amare manušenge tari lengiri strana, informativno strana, te da len informacije baši lengere o poteškoće ili pa te vakera o pharipa, te šaj te kera len polokhe, te džanen, znači, pošukar te prestrojinen pe, em te nasočinen pe ko adala pre nisave problemija, kola so, neli, potrefingja len, kola kerela pe lafi za makedonska zakonja ili ki Makedonija o zakonja. Mange na ačhola ništo, nego te zahvalinav ma tuke, Alma, so sian sine avdive pana jekh puti mo gosti, nadinava ma deka ka dikha amen, znači, ko javera prilike palo duj kurke. Sikako, fala tuke but, Sevgjul, za i pokana. Ka dikha amen posle duj kurke, fala but amare gledačenge za o prašanja. Pozdrav dži sarinende i ka dikha amen za duj kurke, pa ka dikha savi tema, so tema ka kera lafi. Sigurno ka oven tema. Adava sigurno. A najglavno tema, pana jekh puti mangava te pozdravinav sa amare dikhutne. Znači, palo duj kurke. Alma, mislingjum ka vakere legalizacija, mange najbitno tema. Na, na, pa dobro, šaj to legalizacija, da, a pa ništo, legalizacija ke bidi i to, sakaš neke što je. Znači, mora zabeleška. Ti prvo emisija, znači, me dozom but kerava hine lafi, našti hine te ave, znači, do prašanje mandar, kada džola, ama mora te prizninav kaj si ma konkurencija. Me, oja ko lafi keriba, na ko pravno prašanje. Pa dobro, sar so vakergjum, čutingjum o prvo emisija, soske odova sijum me, a da nane mange than, ali akate, boga mi, ka la mange than. Ko seko slučaj, koristingje pe amare dikhutne, dik, amare dikhutne koristingje pe, koristisale akalestar, zaten celokupno amaro cili tano akale programencar te pučen o manuša, znači te puča, neli? Te šaj te ova informirime. Hem, pana jekh puti ka najavinav, hem mangava te podsetinav, te apelirinav sa amare dikhutnenge. Palo duj kurke, neka bešen, neka pišinen peske pumare prašanja so isi len. Znači, vezano e pravno prašanjencar ki Makedonija. Palo duj kurke i Alma tani akate, pa pučen. Keren tumenge jekh doboka baro, kova, znači, testamenti. Pišinen sa oja i kera kamera akate, samo pučen. I ka dikha, znači, te šaj te dobina odgovora adekvatna e Almatar. Palo duj kurke i Alma tani pale akate, kova so ka ovel najverovatno agjaar Alma, znači, prašanje i odgovori. I Alma ka odgovori. Mangava tuke jekh šukar rat, ov sastipa te so sian. Isto tumenge, sa najšukar, pa ka dikha amen pak. Pozdrav dži sa o gledačija, čekor. Čao, čao, šukar. Čao. Pa ka amen dikhutne. Znači, akaja sine panda jekh emisija tari amari Alma, koja so mislinava deka tumen zadovoljna sine lakere odgovorencar, kova so postavingjem lake, hem oj odgovoringja. Sar so vakergjum, palo duj kurke pale ka ovel amen adava šajipe, hem adala mogućnostija te beša, znači, hem te postavina o prašanje i Alma ka odgovorinel. Hem mange na ačhola ništo javer, nego te zahvalinava pojedinačno ko tumare konstruktivna hem šuže prašanja, kola so tumen postavingjen len, hem ujedno kova so, znači, pratinena amen, poštinena amen, adaleske baro ov sasto pojedinačno sarinenge. Jekh baro pozdrav dži ko sa okola kola so na pozdravingjum len, znači, ko javera prilike adava ka opravdina, dokolku nešto na dikhljum, pale vakerava, izvininava ma, amen sigurno ka dikha ko javera prilike adava te opravdina. Znači, pana jekh puti ko popis, jekh tikno apel dži ko sa amare dikhutne, ikljoven. Popisi tane važna. Znači, amen tari dijaspora trebalo te sikava jekh, trebalo te ova jekh, ta bi te šaj te ana reforma. Amen keraja uvek tari reforma lafi, amen o Roma, koga ka kerel pe reforma, ka iklol nekoj te kerel reforma, me vakerava agjaar. Ma udžar te desinel pe nesavo čudo. O čudo trebalo te ove tu. Tu inan adava kova šaj čudo te ane. Pa ajde, počin tutar, ili amen te počina amendar, i agjaar ka kera jekh šuži reforma, kova so ka koristinel pe i amare čhave da, hem amare, neli, i naredna, sledna generacije so ka aven. Mangava tumenge šukar rat, oven saste so sien sine mancar dži ko dikhiba, prijatno. Be strong.